Halo guys, masih bersama dengan Teddy Arya. Oke, kali ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara mematikan dan menghidupkan mesin CNC yang benar. Yang pertama-tama kita lakukan, let's go. Kalem bro. Yang pertama-tama kita putar ke on. Oke. Kalau naik tadi. Bukan ngobrol, naik. Terus selanjutnya apa bang? Yang kedua kita putar emergency. Oke guys. Ke kanan apa ke kiri bang? Ke kanan. Ke kanan. Nah, setelah itu kita on. Kita tekan on. Tunggu loading. Pegel-pegel. Oke. Sudah. Kita standby. Cepetin. Ditahan bang? Ya. Setelah ini udah hidup, Lepas. nah, pas. Dan selanjutnya kita job. Oke? Siap. Nah, kamu sebelah sini. Tolong. Setelah itu kita tekan 0. Biar ininya ke sana. Kalau tidak langsung alarm. Ini contoh sebagai kita langsung ke start. Nah, positif alarm. Arah mola. Oke? Yang benar gimana bang? Yang benar itu job. Terus 0 turn. 0 turn, tekan 0 turn. Teman kamu. Nama bang? Sini nggak beres? Oh enggak, ini udah bener. Cuma ini pelan banget ini, kayak keong. Tuh, lari tuh. Wah, sik. Kan, sabar kan. Selanjutnya? Nah, belum ini, masih ke belakang ini. Nunggu ini bang ya? Iya, hindari coy. Mantep bang. Coba yang tangan lurus. Kan gue suwi ya. Kira-kira berapa menit bang? Kira-kira itu sekitar 1 menit. 1 menit? Ya, 1 menitan. Cepet. Mantap guys. Mesin lawas 1 menit lebih bang ini bang. Jangan bohong, nggak mau bang. kan saya cuma kira-kira. Kita pernah kamera melaku ya. Alun banget kamera lah kita bang. Ya. Ini caranya kalau ingin tahu sudah enggaknya, sudah belumnya di sini mas. Ini kan X nih, X-nya lampunya udah hidup, ya. Yang Z-nya udah hidup, berarti bertanda sudah. Nah, Sudah mentok. Nah, cara manasin mesinnya mas. Nah, kita tekan handle mas. Nah, setelah itu ingat-ingat ya mas, ini programnya ini NDA. Nah,
titik G 97 S 300 M 3 Eop insert. Nah, setelah ini kita start mas. Otomatis baling-balingnya berputar mas. Ini cara memanasin mesin mas. Arah mola. Harus yo. Basic. Nah, setelah ini kalau ingin kita berhenti, Nggak boleh dipegang mas ya? hah? Nggak boleh dipegang itu? Ini? Iya. Ya boleh mas. Silakan aja coba. Kalau pengen berhentiin, tinggal kita reset. Reset. Dan jangan lupa yang utama dari CNC itu edit, program, reset. Itu yang paling utama. Memori. Oke guys. Arah mola. Harus yo. Dan sekarang mematikannya. Cara mematikannya. Nah, Kemang. mematikan mesin CNC guys. Kemang guys. Cukup gampang. Bentar lagi guys. Yang pertama tekan emergency. Emergency. Kita off. Oke. Selesai. Belakang. Ini intinya inti. Nah, ini intinya inti. Di on. Oke, mesinnya udah berhenti semua, guys. Ini pasti benar. Ini sekarang pakai